Tribali yan. Tribali yan, hindi yan tayo. Saan tayo? Kasi kanina inulog mo yung tap mo eh. Taroy ko. Buti may extra pa master. Tribali. Dibali na nga. Dibali. Set up natin 3,000 lang oh. Sabi na lang. Nalapit siya. Dibali. Nani sa ilalim? Dibali halo. Puta. Kaya pa. Dibali na ka. Dibali to. Tumalon na yan eh. Tumalon na ba? Oo. May ano eh, may nanuno. Dibali na daw. Dibali. Nanuno. Tribali nga. Tribali oh, golden tribali. Ano, tribali oh. GT. Ay, sabi pa konti, basta lapit pa, konti pa. Konti pa, di ko pa maano, di ko pa nakita. Oh. Wait. Lapit mo konti lang, lapit na pa konti. Yan. Yun, landed. Striker. Yun o, GT. Set up 3,000. Katana. GT oh. Yun, GT.